Maupay nga aga, mga ka-haggard. Sa niyan nga adlaw, kay waray man kita yana klase, kay portfolio day, kay diri man kit nakasakay sa awarding. So, ini na la an aton award nga labahan. So, ayun, mga ka-haggard, kailangan natin talaga kumilos. Huwag tayong patamad-tamad kay pag hinubya ngani kit, waray mangyayari sa kinabuhi. So, yana, gidadamo nga labahan. So, kailangan nato iton labhan kay malagataw naman kit buwas nga adlaw kay may-on kit outreach program. So, kailangan nato nga waray gud kit mahibibilin sa balay nga trabahoon, lalo na ini nga mga bunakan kay perwisyo gud nga bunakan at taman daw. Naghihibi gud makinsan paglabada, joke lang. So, syempre, diri kit mareklamo kay kuan kita, masipag kita nga tawo. Ay, talaga, sana all. So, ayan. So, ayun, mga ka-haggard, so kailangan ko niyan nga adlaw mag-general cleaning, magbunak san mga bunakan, mag-alog san mga napulo nga drum. Yana ngani, adto na, waray tsinelas, nangingigkig na sa ulo kay makatul-an ulo kay puno san kaspa. So, yada na, gindadaog na, saragwakon nga giatay, kakagawas na mga tul-an, mga ugat-ugat san bakla. O, di ba, gibug-at gud ito, kita man niyo an korte, mala siya to gihasa san gidadamo nga lalakin-an ba daw man daw si Madi. So, yada na, human ako magbulyas ito, yada na nga ginbutang ko ngada an tubig nga ako ginbanlawan sa may Downy kay para maghitso-hitso nga maghumot-humot an ato man dun harapan man giatay. Oy, oy, yada. Sen, syempre, kay nakakita kit san marigsok, diri kit matuyang nga marigsok an aton ginkikit-an. Syempre, bisan man la kit diri man kagandahan ngan kalinisan, syempre, masarap. Charot. So, syempre, kailangan nato iton sa buhay nga kailangan malinis an aton giniistaran or an aton kuan kapaligiran kay kalain pagkinitaan basta marigsok. Yada ngani, nagsisiligak bisan masudang na kay badaw ka makarawod diri sa nakapitbahay or sa hipid na ako san balay kay bangin sumugad sin nga yadiin bakla nga karigsok. O, di ba? So, ganun lang ang kinabuhi san tawo. So, kailangan na talaga nato magsipag. Yana, yadto na, sumulod na la tak ngadto sa may bombahan ngadto dapit kay maghihinsaw kay an akon siki puno san baras ngan yada na ngani, masagka na kit sa bawbaw kay magpapalaypay na kit sini nga ato harumamay pangalabahan nga gidadamo inala man saka dosena nga nagniliwan-liwan. So, yada ngani, gindadaog ak tipakadto sa rooftop namo. So, sana all may rooftop. Yada, so magsasalampay na kit san aton nilabhan, mga ka-haggard. Yada na ngani, o. Tuloy an pagbibidyo san akla. Sa mga ka-haggard, nagpapasalamat ak sa iyo ngatanan, lalo na sa One Waraynon Creators and sa especially sa Team Palapag nga aada kamo sa ako nakasupport. Ayan, dako nga salamat sa iyo ngatanan. So, syempre sa mga followers nato nga waray sawa sa panunod sa naton waray kwenta nga vlog. Charis. So, thank you so much sa inyong lahat, guys. And paki-like and share na lang po. Malaking bagay yun sa akin. Nagpinangatol na nak ulo kay kapaso pa. Yada, so, nagsampay na kit and mahuman na ini nga aton video. So, kunta man nagustuhan niyo ang aking very simple vlog. Ayan, sa aton, our daily life. Ayan. I mean, very, ayan. So, maraming, maraming salamat sa inyong lahat. So, pasensya na kamo sa akong pag-voice over. Kay diri gud ak sini, kuan, diri gud ak sini hustler nga pag-voice over. Na diri na kami kadamo san maliya kay ako gin-voice over la. Charis, ayan. Thank you so much. So, bye-bye. I love you all, guys. Mwah, mwah.